Apa godang-godang be, Inang? Unang be tangis hamu. Mana tarliana? Olo, mama sabar. Borungku hasian. Huboto do ho nian, Inang. Hurang dope ho, Inang, manganju marrumah tangga. Alai, Inang, dibereng ho do ahu. Godang do umurmu. Merasa hotak do, Inang, daripada oma. Alai manang hansit pe keluarga i huporsan do. Jadi mangido tu ho, Inang, asi roha ni Tuhan. Boi ma ho nian songon oma. Aha pe sitaonon di keluarga i. Simatua, sian angka edam, sian Saragi. Marsianjua ma ho da, Inang. Sitio do inna, ndang Saragi. Saragi Sitio. Olo, ndang Saragi. Bereng ma oma songon dia. Ndang hea mangelua di keluarga. Na boi taononku do i, ningku do tu Tuhan. Dilehon Tuhan di ahu songon on na boi taononku do i. Jadi, Inang, pangidoanku tu ho, tu Tuhan. Sai dilehon Tuhan ma i ho lapas ni roha. Ho anak siangkangan. Sebagai contoh ma ho di keluarga ni Sitio. Da, Inang, da boru hasian. Ahu, Inang, ndang pala piga huboto hata, alai ma burju ma ho marminggu da, Inang, burju ma ho marsimatua. Dibereng ho do ahu. Hela. Oh, ima hela Sitio. Songon dia pe hela borungkon. Nga iboto hamuna, nga 5 taon ho mardongan. Nga huboto hamu sipatna daripada ahu. Alana sering do manganju. Manganju ma hamu, Amang. Lobi ma hamu sian manganju tingki mardongan tung marrumah tangga, Damang. Pos do rohangku di hamu. Anjuanmu borungkon. Unang tandaon na so marama. Damang, hela. Pos do rohangku di hamu. Molo adong angka parbadanmuna na saotik, unang diperbesar. Molo na kecil dihapuskan. Damang, pos do rohangku anjuanmu borungkon. Manang songon dia pe on. Olo. Damang, songon i ma hatangku tu helangku dohot tu borungku. Da, Inang. Pasahat ulos ma. Olo. Ulos hela. Olo, ate. Olo. Coba, coba. Lihat on, lihat on, lihat on. Maranak nang marboru ma ho, jala sahat saut matua i. Peop ma sude na padan i. Ya, umpang ulos na mapea, mapea. Na pinasahat ni pandita i. Nunga so jadi sinangko ina. Dipudun, dipudun. So sinang ni hamatean i. Jala ma inang nang helangku. Horas, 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 horas. Di hela nami Sitio. Nangkin hupasahat hami ulos na ganjang, ulos na rambu. Laos sahatan i ma ditiop helangku. Dison pasahaton nami ma ulos. Ulos adat. Molo marulaon ho amang, boan ma on tu paradatan. Di dongan tubum, di tulangmu, lumobi di hulahula. Unang boan damang on tu parjujian ate. Olo. Unang dilehon ulos on bereng. Asa las ma roha manjalo on, ampeon ma tu bagasan. Horas. Horas, horas. Horas. Adong kenang-kenangan naeng pasahaton ni oma. Uli ma rohamu asa dipasahat, pasahat ma inang boru ni raja. Oh. Ndang ala ni godangna. Otik pe alai holong do na mardalan, las ma roham da. Pas. Inang. Apa godang-godang be, Inang? Unang be tangis hamu. Wah, be, Inang. Unang gabe tangis hamu muse dohot parumaen nami on. Gabe tangis. Olo. Mana tarliana? Olo. Mama sabar. Asa bagak tongan na ni video i. Unang luntur make up i. Olo, olo. Nga be, nah. ma be, Inang. Asa bagak torus parmaenon i video i annon. Tangis. Oh. Wah, oh. Hata i ma do. Las ma roha boru, ndang ala ni godang da. Oh. Ikhlas ni roha ni omak pasahathon, uli ma nang roham. Dapot dainang na da. Annon pe. Oh. Pasang mu do, Inang. I do. Baru molo ni aha. Songon i do nang dilehon nami, nang iboto nami. Molo tung songon i pe na boi pasahat hami, las ma roham, laengku. Apalagi ho boru Pardede da. Oh. Boru Pardede, berengonmu do anak mangkatai on. Las ma roham. Ndang ala ni godang na itu. Asa barani pasahathon. Las roham da, laengku. Olo, nangkin do nga nidok nga lambot ari. Olo. Jadi, hapal dia amang boru, tu dia ma muse. Berarti hamu jo, jumolo sai jo nian.